Akubuhlungu unxibe into yomuntu ongcolayo. Khalela noba kuthiwa liqhina lilincinci iqhina livele lisinde ingathi unxibe insimbi. Ungathi usindwa yitruck ngenxa yokuthi unomlomo lo muntu. Loo nto usaligcinile liqhina. Hawu usaligcinile. Ukwabunini ngoko hayi ngothengelwa. Usuqoma ndilikhule ndikunike. Aloku ayisayo yakho yam ngokuthi ngoku abantu bazoyazi bawathengele iqhina. Khona abantu abanikelayo ungasuke uthathe umnikelo uphinde uthi man right. Vele uthi ndinxiba umedium eqhinena iqhina lami uthi hayi xa ke ndinxiba umedium eqhinena lingani. Wonele ngumlomo. Ingozi umuntu onikela kwenomlomo. Unika idrosana. Wonke umuntu olapha ehlala uyayazi uba une 2 kg rice. Wonke umuntu usawusazi une 2 kg rice. Une 2 kg uphuma ngapha. Une 2 kg rice. Why? Unikelwe ngumuntu uvela ubengasi ukukhupha kokutya. Umuntu akwenzela yonke into xa uphuma yathi hayi usaparapha kaloku usenzima kaloku ndiyamnceda usenzima yonke le nyanga ibingekho wrong bi-wrong kuye akabikho right. Man gcina ukutya kwakho ozohamba ukupepesa ngokuthi usenza mhle ngomntu ngesusu somuntu esemthi. Gcina ukutya kwakho kutyiwa ziimbova neempukane. Nothi utyisa umntu akathixo kanti uzophinda uthethe. Awuthetheli into oyenzayo umnikela uthethele.